Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Maluk sira, programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ho nia tópiku maka importánsia Kuarezma ba joven sira kona-ba valór morál iha era modernu. Atu fahe informasaun kona-ba asuntu ne'e, oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli nian iha Farol, Dili, Padre Chanceler Arkidioseze Metropolitana Dili, Padre Paulus Maia. Loron di'ak no benvindu ba ita-boot. Loron di'ak, obrigadu barak, i obrigadu ba konvite mai iha ita-boot sira-nia estúdiu. Amu di'ak hela? Ha'u, graças a Deus, di'ak loos. Obrigadu. Maluk sira, ita tama ona loron datoluk tempu Kuarezma nian, hafoin ita hahú ho Kuarta-feira Sinzas, iha kuarta liubá hodi simu Ahu Dadeer-Saan, ho sinál katak ita ema moris husi rai-rahun no sei fila fali ba rai-rahun. Tanba ne'e ba reflesaun ka ba programa entrevista eskluziva ohin nian sei fahe ba ita-boot sira ho tópiku ne'ebé importante, ne'ebé ohin ha'u informa ba ita-boot sira atu nune'e hanesan sarani, hanesan joven bele entende di'ak liután. Amu, daudaun ne'e ita tama ona Kuarta-feira Sinzas ita liu tiha ona no ohin ita tama ona primeira sesta ba tempu Kuarezma nian, ne'ebé sarani tenke kumpre loron 40 antes tama iha Páskua. Mais ou menus, amu bele esplika em jerál kona-ba tempu Kuarezma liga ho ita-nia fé hanesan fiar no kultura iha Timor-Leste? Di'ak, obrigadu barak, loos duni. Oras ne'e ita tama ona ba loron ba datoluk husi tempu Kuarezma nian, tanba ita hahú ona ho Quarta-feira de Cinzas, ne'ebé ita hahú ona Kuarta-feira Sinzas, lori ita hodi hanoin katak ita ne'e ema rai-rahun. No Maromak halo ita husi rai-rahun, no lori ita mós hanoin katak husi rai-rahun ida-ne'e mak ita sei fila fali ba rai-rahun. Nune'e tempu Kuarezma ba ita hanesan konvite ida ba ita sarani sira. Konvite ne'e mai husi Maromak ba ita ema sarani sira. Seja pesoál, ka indivíduu, ka sosiál, ka ema barak. Nune'e ita hanoin fali iha Quarta-feira de Cinzas, iha primeira leitura misa nian, profeta, livru profeta Joel nian. Maromak konvida ema hotu-hotu katak fila imi-nia laran ho neon ba Maromak. Maromak konvida atu ema fila ema nia laran ho ema nia neon fila ba Maromak. Maromak konvida fila mai ha'u. Depois Maromak la konvida ema atu hadera an. I Maromak radikál liu, Maromak husu atu ema tanis no halerik. Entaun ne'e signifika saida? Tempu Kuarezma ne'e tempu atu ita, Maromak konvida fali ita atu fila ba hamutuk ho Maromak, dame malu ho Maromak, no hela ho Maromak. Katak tanba ita ninia hahalok ema nian ne'ebé dala barak kontráriu ho buat ne'ebé Maromak hakarak husi ita ema. Entaun ita-nia kontráriu ida-ne'e mak halo ita dook husi Maromak. Nune'e Maromak konvida fali ita. No ita presiza hatene katak konvite ida-ne'e Maromak mak fó, i ida-ne'e nia inisiativa Maromak nian. Tanba inisiativa Maromak nian ne'e, Maromak konvida fali ita atu fila fali ba Maromak. Nune'e tempu Kuarezma, tempu di'ak ida atu ita fila fali. Simu Maromak nia konvite, fila fali ba Maromak, no dame malu ho Maromak. Agora, dalan atu dame malu ne'e mak oinsá? Dalan atu dame malu ne'e mak primeiru ita halo konversaun. Konversaun, hakribi ita-nia sala, atu ita bele, maibé uluk nana'in ita konfesa, tenke konfesa. Hanesan iha Salmu, iha Quarta-feira de Cinzas dehan, Na'i, ami sala, hanoin ami. Ida-ne'e, ita tenke konfesa. Konfesa ita-nia an ba Maromak katak ha'u ema sala-na'in. Ho haraik an. Ho haraik an. Nune'e ita halo konversaun, hakribi. Maibé konversaun ida-ne'e tenke mai husi arrependimentu. Arrependimentu ne'e maka hodi hatete, halo ita konfesa katak ha'u ema sala-na'in. Entaun ha'u sala-na'in, ha'u hakribi ha'u-nia sala, ha'u fila ba Maromak hodi dame malu ho Maromak. Ida-ne'e sentidu prinsipál iha tempu Kuarezma. Nune'e iha tempu Kuarezma, saida mak ita tenke halo, mak ida-ne'e, ita fortifika saida? Orasaun, jejún no karidade. Ne'e pilár tolu importante iha tempu Kuarezma, ne'ebé sarani hotu-hotu, sarani ida-idak, iha obrigasaun atu halo ida-ne'e, ka pratika ida-ne'e durante tinan loron 40, molok tama ba Páskua. Amu, ko'alia kona-ba jejún, karidade. Jejún ne'e, jejún ba dala barak liu sarani sira interpreta katak jejún ba hahán de'it. Maibé tuir Maromak nia liafuan karik jejún em termos ida oinsá. No karidade ne'ebé presiza atu halo ne'e, karidade ne'e, kuandu, por ezemplu, ema ruma, nia la iha ona buat ruma atu halo karidade. Maibé nia hakarak, liuhusi maneira seluk nia bele halo karidade, ida-ne'e mós tama iha kategoria ida karidade ka lae? Di'ak, hanesan ohin ha'u dehan, ita iha tempu Kuarezma ne'e pilár tolu importante ne'ebé ita tenke halo mak orasaun, jejún no karidade. Maibé liafuan Sagrada Eskritura nian mak fó ezmola. Ne'e ka? Agora, iha profeta Isaías, profeta Isaías, ohin leitura ohin ne'e nian, profeta Isaías haktuir kona-ba Maromak, tanba ita ema ninia salan, salan ne'e falun tiha ita-nia matan. Taka tiha ita-nia matan, halo ita ninia vistu ka ita ninia haree ba Maromak ne'e la moos. Entaun Maromak haruka ema atu hakilar. Hanesan ohin ha'u repete fali, profeta Joel nia liafuan: fila imi-nia laran, hadera an, halerik no tanis. Maromak husu ema atu halo ida-ne'e. No buat ne'ebé Maromak husu husi ema mak ne'e, halo jejún. Halo jejún. Maibé jejún ne'ebé Maromak husu atu ema halo ne'e maka saida? Aktu de karidade. Aktu de karidade. Aktu de karidade ne'e mak saida? Maromak dehan, wainhira ó haree ema la'o rai ida, ó simu nia iha ó-nia fatin, nia hela fatin la iha karik ó simu nia. Nia hahán la iha karik, ó bele fahe ó-nia hahán. Ó haree katak nia la'o luan ka nia la iha roupa, ó fahe ó-nia roupa ba nia. Ida-ne'e aktu jejún ida ne'ebé ema halo ho intensaun, ho karidade. Intensaun karitativa. Entaun, ida-ne'e mak Maromak husu hanesan ita ema nia jejún. Maibé, ita bele simplifika jejún ne'e rasik ba ita, Amu Papa Leão 14 nia misa Quarta-feira de Cinzas, iha ninia mensajen ne'e nia dehan, jejún ne'ebé ita halo ne'e mak saida? Ita hamenus ita-nia liafuan sira ne'ebé ofende. Liafuan sira ne'ebé dala ruma ita ko'alia halo ema terus, ema tanis, ema triste, ou liafuan sira ne'ebé soran ema, liafuan sira ne'ebé provoka, liafuan sira manipula. Ne'e ita presiza halo jejún ba ida-ne'e. I ita bele dehan iha ita-nia sosiedade Timor agora ne'e, dehan, tolok ne'e hanesan buat baibain ida. Karik ita bele mós halo jejún ida ne'ebé dehan hamenus ha'u-nia tolok. Hamenus ha'u-nia sira. Maibé jejún sira seluk, por ezemplu, ita hamenus ita-nia kaan sira, ita-nia, por ezemplu, fuma karik, loron ida fuma masu ida. Ha'u bele halo jejún katak loron ida ha'u hamenus ha'u-nia fuma ne'e dehan masu ida ne'e iha laran, iha loron 12 ne'e karik ha'u metade husi masu ida ne'e. Ne'e buat sira-ne'e. Jejún iha parte buat oioin. Agora, intensaun husi jejún sira-ne'e mak saida? Ba ita-nia aproveitamentu pesoál. Hamenus ita-nia kaan, kontrola ita-nia kaan, halo ita bele saudavel liután. Ita bele solidáriu mós ho ema sira seluk. Por ezemplu, ita bele halo kompromisu ida dehan ha'u-nia jejún ne'e, ha'u halo ho intensaun atu tulun ema sira ne'ebé hamlaha. Ema sira hela fatin la iha, ema sira ne'ebé moras, ema sira ne'ebé terus oioin, tanba ema duni ka, ema fó presaun ruma ka, buat sira-ne'e hotu. Ne'e halo parte husi jejún. Maibé konkretamente, buat simples de'it katak ita-nia jejún ne'e tenke halo ho buat ne'ebé la'ós ba hahán de'it. La'ós ba hahán de'it. Maibé buat barak ne'ebé ita presiza halo jejún. Amu, tempu Kuarezma ne'e hanesan tempu ka oportunidade di'ak mós ba sarani sira atu halo rekonsiliasaun ka hadame malu ho Maromak. Amu bele esplika uitoan, ema nia rekonsiliasaun ho Maromak ne'e ida iha situasaun fiar ka reál nian ne'e mak ida oinsá? Di'ak, ita dame malu ho Maromak ne'e mak ida-ne'e. Ha'u fila fali ba Maromak ninia konvite iha tempu Kuarezma. Profeta Joel ohin dehan katak ita primeiru, ita tempu atu ita halo arrependimentu, tempu ida atu halo ita konfesa, tempu atu ita bele konverte. Ne'e ka? Primeiru ita presiza rekoñese, arrepende. Primeiru rekoñese katak hanesan ohin. Profeta, livru salmista dehan, Na'i ami sala, hanoin ami. Ida-ne'e maneira ita bainhira to'o ona faze ida-ne'e ne'e, katak ita ne'e mai husi saida? Arrependimentu. Arrependimentu ne'e mós mai husi saida? Ita-nia reflesaun ida. Ne'ebé tempu Kuarezma ne'e tempu atu halo reflesaun. Tempu halo reflesaun katak ha'u haree fali ha'u-nia moris, ha'u-nia hahalok, ha'u-nia maneira ka dalan moris nian durante ne'e oinsá. Bainhira ha'u haree katak sei buat aat barak liu, ha'u rekoñese. Ha'u tenke rekoñese katak ne'e la di'ak. La di'ak la'ós rekoñese de'it, maibé tenke dehan ha'u arrepende. Arrepende ba ha'u-nia hahalok sira-ne'e. Bainhira ha'u arrepende ona, ha'u dehan tenke konfesa. Na'i, ha'u ema sala-na'in. Entaun bainhira ha'u konfesa ona katak ha'u sala-na'in, ha'u hakarak hakribi ha'u-nia hahalok. Hakribi ka konverte. Hakribi ha'u-nia hahalok. Entaun, ida-ne'e mak dalan ida ne'ebé ita ema tenke, dalan úniku ne'ebé ita tenke, ita uza hodi dame malu ho Maromak. Rekonsilia. Rekonsilia katak ita fila fali atu rekoñese ita ninia hahalok, ita-nia sala, simu malu, no husu perdua. Bainhira husu perdua ona, ita dame malu. Ho Maromak. Ho Maromak. Com certeza ho Maromak, tanba ne'e ita dalan ida-ne'e mak ida-ne'e. Ita atu foti hanesan hodi akumula sira-ne'e hotu ita dehan rekonsiliasaun ho Maromak. Rekonsiliasaun ne'e tenke mai husi ita-nia an uluk. Foti inisiativa hodi konfesa, rekoñese, arrepende, konfesa no konverte ba Maromak. Ida-ne'e mak dalan ida ne'ebé lori ita ba dame malu ho Maromak. Amu, liga ho joven sira, hanesan tema importante ba ohin loron nian maka importánsia Kuarezma ba joven sira. Maibé ita haree ba tempu ida ohin loron, amu, hanesan jerasaun foun, barak daudaun hetan ona influénsia ho mundu ida globalizasaun. Iha tempu Kuarezma ne'e, saida mak joven hanesan ema sarani tenke kumpre ka halo tuir nune'e bele dezenvolve ita-nia fiar hanesan ema sarani loloos? Di'ak, primeiru, ba joven sira ha'u hanoin. Joven sira tenke hatene no komprende tempu Kuarezma ne'e. Ne'ebé labele haree Kuarezma ne'e hanesan regra ida. Hanesan tradisaun de'it. La, ne'e labele haree ne'e hanesan tradisaun de'it. Maibé liu fali ida-ne'e, tenke haree ida-ne'e katak, além disso, ita dehan, além disso ne'e katak liu fali ida-ne'e. Liu fali ida-ne'e. Katak tempu ida atu halo reflesaun. Tempu ida atu halo transformasaun. Tempu ida atu muda hahalok. Ne'ebé, iha Evanjellu horisehik São Mateus nian, Jesus dehan: Ema sé hakarak tuir ha'u, kaer nia krús, hakribi nia sala, la'o tuir ha'u. Katak tempu Kuarezma ne'e tempu atu ita hakribi sala. Dala ruma ba ita hanoin katak ida-ne'e todan. Todan, maibé la signifika ita labele. Ne'e presiza ita ninia, ita presiza halo, primeiru ita foti inisiativa. Foti inisiativa, segundu, presiza iha komitmentu. I terseiru, iha konsisténsia. Inisiativa katak ha'u hakarak hakribi ha'u-nia sala. Ha'u hakarak halo mudansa. Iha ha'u-nia, halo transformasaun ba ha'u-nia moris. Iha ha'u-nia hanoin, iha ha'u-nia hakarak, iha ha'u-nia hahalok. Ha'u presiza. Segundu, ha'u-nia hakarak ne'e tenke transforma ba ha'u-nia komitmentu. Katak ha'u hakarak ida agora ne'e, ha'u hakarak. maski dala ruma todan, maski dala ruma susar, maibé ne'e ha'u-nia komitmentu. Ha'u hakarak transforma, ha'u lori mudansa, ha'u hakarak lori buat ruma foun ba ha'u-nia moris. Ne'e presiza komitmentu. Kuandu iha komitmentu ida ne'ebé maka'as, ne'e tentasaun saida fali mós ha'u hamriik metin nafatin. No konsisténsia, katak períodu loron 40 ne'e ne'e, konserteza ne'e la'ós fasil. Katak lori ita tama ba dezertu. Dala ruma ita kolen, dala ruma ita baruk, dala ruma ita, ha'u lakohi ona. Ne'e presiza konsisténsia. Katak ha'u presiza firme nafatin. Atu nune'e, iha situasaun saida de'it, ha'u bele hasoru, i ha'u bele lori ha'u-nia an ne'e to'o iha rohan durante loron 40. Wainhira ita halo ona ida-ne'e, konserteza mudansa lubuk ida sei akontese. Ne'e efeitu ne'e saida? Ba ha'u-nia an rasik, no mós ba ema seluk. Ha'u hatudu ha'u-nia solidariedade ho ema seluk. Ha'u hatudu ha'u-nia, ya, konserteza orasaun mós presiza, ne'e? Ita presiza orasaun atu, ya, ita-nia kontaktu ho Maromak ne'e nesesáriu tebetebes. Tanba ita ho ita-nia kbiit rasik de'it, ne'e labele. Formasaun. Tanba iha mundu ohin loron ne'e oferesimentu oioin, ne'e? Iha evanjellu domingu agora, ita sei rona Jesus tama iha dezertu. Ne'ebé dezertu ne'e Jesus hetan tentasaun tolu ne'ebé boot loos. Hamlaha, diabu mosu mai dehan, se ó Maromak Oan karik, ó halo fatuk ne'e sai paun. Oferesimentu podér, diabu dehan, se ó hakarak, se ha'u fó be reinu ne'e tomak ba ó. Tentasaun ida seluk, prestíjiu. Ó hahi'i adora ha'u, mundu, fatin ida-ne'e, rai ne'e, ne'e ó-nian ona. Ne'e oferesimentu. Ne'ebé kuandu ita iha situasaun sira hanesan ne'e, dala ruma tama iha kloot laran, ita hetan oferesimentu sira. Maibé se ita la fiar, ita, hanesan ohin dehan, ita-nia komitmentu ne'e fraku, ita-nia konsisténsia la iha, i konsma ita bele fasil monu. Ne'e ka lae? Ita bele fasil monu. Nune'e ita hanoin fali katak, ya, ita iha situasaun sira-ne'e ita presiza orasaun. Ne'ebé iha tempu Kuarezma ne'e maka ne'e orasaun, jejún no karidade. Ida-ne'e importante. Orasaun ne'e atu halo ita-nia kontaktu ho Maromak ne'e metin liután. Haboot liután ita-nia kontaktu ho Maromak. Halo ita besik liután ba Maromak, no halo ita bele hetan hakmatek bainhira iha Maromak. Jejún halo ita bele diminui ita-nia hahalok aat sira, ita-nia kaan sira, ita-nia toman aat sira, halo ita bele mudansa, halo mudansa ita-nia. Karidade, buat hotu ne'ebé ita iha ne'e, ita fahe. Kuantu mais ita fahe, ita haksolok liután, ita hakmatek liután, i keta haluha katak bainhira ita fahe, ita la falta buat ida, ita riku nafatin. Amu, situasaun ida ohin loron dala ruma joven, dala ruma sarani tama ona iha mundu ida globalizasaun ne'e dala ruma, bahasa karik terlena. Susar atu sai husi situasaun ida-ne'ebá. Dalan ida hanesan amu dehan mak primeiru tenke rekoñese an. Rekoñese an atu sai husi situasaun. Karik iha tempu Kuarezma ne'e tempu ida di'ak mós ba joven sira atu rekoñese an hodi husik lai, por ezemplu, hanesan telefone, ekipamentus ne'ebé bele influensia ita-nia fiar ne'e karik presiza atu ema dehan bele jejún lai ho buat sira hanesan ne'e. Sin. Di'ak, iha tempu ohin loron ema atu halo pratika aktu kuarezmál sira-ne'e dala ruma difisil. Sá tan foin-sa'e sira ho buat sira hanesan, ya, ita haree katak mundu globalizadu, ho oferesimentu liuliu meius komunikasaun sira ne'ebé, ya, avansada. Entaun, ida-ne'e, primeiru, ha'u hakarak dehan de'it, obediénsia ne'e importante, ne'e ka? Obediénsia. Amu Papa Leão dehan, iha Kuarezma ne'e, presiza halo jejún no rona. Jejún no rona. Jejún ne'e mak ninia esplikasaun ka klarifikasaun ohin ha'u hato'o ona. Agora, rona. Katak ita iha obediénsia ne'e, ita halo ita-nia an ne'e ki'ik. Dala ruma ita ko'alia barak, No ohin ha'u dehan jejún, jejún ne'e katak ita hamenus ita-nia kaan sira ko'alia barak, dala ruma gosta sai liafuan sira ofende. Dala ruma ita ko'alia barak to'o ita la fó fatin ba ema seluk. Ita la fó fatin atu rona ema. Maibé Amu Papa dehan husu atu ema jejún hodi rona. Rona hahú, katak wainhira ita rona, ita fó fatin ba ema atu tama iha ita-nia moris, ita-nia mundu, no fó ita mós iha oportunidade atu tama iha ema nia mundu. Katak ita ninia kontaktu, ita-nia relasaun ho ema seluk ne'e, ne'e di'ak tebes. Segundu, ita rona signifika ita haraik an, ita respeita, ita simu. Tanba rona ne'e la'ós ema hotu-hotu bele rona. Dala ruma nia okupadu, dala ruma nia la iha pasiénsia, dala ruma nia foti an uitoan, atu rona ema seluk ne'e susar. Maibé ita rona, presiza rona. Rona hodi simu ema seluk. I wainhira ita rona, ita halo tuir, obediénsia. Tanba obediénsia, ema ne'ebé hatene obediénsia, ema ne'e nia moris organizadu, ema ne'e nia moris orientadu, ema ne'e nia moris di'ak tebetebes iha hakmatek no iha dame nia laran. Ne'e presiza, no ida-ne'e presiza ho haraik an. Nune'e ita bele husu, ba sé mak ha'u tenke obedese? Loos ka lae? Agora ita dehan, ya, ita la'ós ida-ne'e atu justifika dehan ida-ne'e loos ka sala, maibé na realidade ita iha ita-nia sosiedade Timor, obediénsia ne'e difisil uitoan. Ne'e ka? Nune'e ba sé mak ita tenke obedese? Ba ita uluk nanain, ba ita-nia aman-inan, ba ita-nia superiór sira. Iha eskola karik tenke obedese ba ita-nia profesores, ita-nia regulamentu sira ne'ebé vigór iha ita-nia eskola, ka iha servisu fatin, ne'e ita presiza obedese. Ka ba orden públika sira, hanesan sinais tránzitu sira. Ida-ne'e maski ita dehan nia hamriik mak mate hela ne'ebá, maibé nia benefísiu ne'e di'ak tebes ba ita no ema seluk. Ne'e ita presiza obedese. Agora, iha momentu ida hanesan ne'e mós ita presiza obedese ba ita-nia an, ita-nia konsiénsia. Karik ita dehan, ha'u mós presiza jejún uitoan. Obedese ba konvite ne'ebé Maromak fó atu fila laran. Fila laran katak dala ruma ita fó tempu ona barak ba, ita fó ona, ita tau ita-nia hanoin, ita-nia hakarak, ita-nia fuan tomak iha, por ezemplu, iha telefone. Iha telefone ita bele komunikasaun, ne'e, iha média sosiál, ita halo ida-ne'e, ida-ne'ebá. Dala ruma ita pasa tempu barak iha média sosiál. Entaun ita presiza mós halo jejún husi ida-ne'e. Ita halo jejún ida-ne'e, ita dehan, ha'u fó tempu fali uitoan ba orasaun. Ha'u fó tempu fali uitoan para hakmatek. Ha'u halo fali tempu uitoan, halo karidade, hodi sakrifika fali ha'u-nia tempu, hodi halo servisu karidade ruma karik. Ba vizita ema moras karik. Ka ba tulun ema sira ne'ebé presiza ha'u-nia tulun. Ida-ne'e. Entaun ida-ne'e, ya, ita dehan ne'e la'ós fasil. Maibé la signifika labele. No ida-ne'e presiza ita-nia toman de'it. Ema nia toman. Joven, ida-ne'e presiza halo toman. Wainhira, ya, por ezemplu, ya, semana dala uluk, dala ruma ita dehan sente todan. Maibé kuandu ita halo nafatin, ida-ne'e sei sai. Abitua, hanesan abitua ita-nia an, ho ida-ne'e. Hatoman an ho halo buat ruma ba ita-nia moris. Ho intensaun katak sei lori transformasaun ba ita-nia moris. Karik iha tempu ida ohin, tempu ida Kuarezma ne'e, joven sira mós presiza reflete no hametin valór kristaun nian liuhusi dalan sira karik hametin identidade espirituál, aprende kontrola an, valór solidariedade no empatia, reflesaun no konversaun. Amu bele esplika uitoan kona-ba meius ka maneira hirak be ohin ha'u temi ne'e. Karik presiza hametin ita-nia identidade espirituál, hanesan ema sarani katólika, tanba Timor ne'e maioria sarani katólika. Sin, com certeza. Wainhira ita hala'o didi'ak ita-nia aktu kuarezmál, com certeza lori mudansa ba ita. Ne'e ka primeiru, hanesan ohin, Kuarezma ba joven sira-ne'e, primeiru lori mudansa. Segundu, halo tulun joven sira hakribi, ne'e ka, hakribi sira-nia haluha, no moris iha dixiplina. Terseiru, halo joven sira mós sente solidárius ho ema seluk. Ida ikus liu mak lori joven sira tama fali ba sira-nia laran. Iha mudansa katak iha tempu Kuarezma ne'e tempu atu muda hahalok. Ne'e dala ruma iha susar atu rona ema, foti an, hamosu nafatin problema, hemu tua, la'o tun sa'e, dala ruma kalan tomak, tuur konta istória, haree telefone, halimar telefone to'o kalan boboot. Ne'e presiza jejún husi buat hirak-ne'e, muda iha tempu Kuarezma ne'e, tempu atu muda buat hirak-ne'e. Moris loloos no halo komunikasaun ho Maromak ne'e di'ak liután. Katak, ya, ita dala ruma lakon tempu barak ba buat sira-ne'e, susar atu estuda, susar atu reza. Maibé tempu sira-ne'e ne'e presiza halo. Ne'e primeiru mudansa. Ne'ebé hanesan dala ida tan dehan katak Kuarezma ne'e, jejún, orasaun, ne'e ita labele haree ida-ne'e hanesan dehan ida-ne'e regra ida, ka orden ida. Segundu, hakribi sala no dixiplina. Jejún ne'e katak la'ós hahán de'it mak ema halo jejún. Maibé buat sira seluk mós, jogus. Hamenus jogus. Ne'e, dala ruma ita fó tempu barak ba joga, tuur, tuur, ya. Pasa tempu tomak ita joga. Joga ne'e oioin ne'e ka lae. Ne'e ha'u ko'alia hanesan ne'e de'it para katak hamenus ita-nia kaan sira husi joga. Telefone, redes sosiais sira. Redes sosiais dala ruma ita, ya, ohin loron, ita bele dehan, ita bele sai juís ba ema seluk. Tanba ita haree, julga. Julga ema, ita bele sai, ita uza meius komunikasaun, média sosiál, julga ita-nia maluk sira. Sá tan ne'e fasil tebes bainhira ita haree ema malu, ita-nia maluk ida-ne'e sala, nia sala ki'ikoan hela. Maibé ita tau iha média sosiál, ezajera ne'e sai boot. Ita podia tulun ita-nia maluk ne'e atu labele sala, maibé ita piór, ita halo nia sai aat. Ita lori nia ba públiku, atu ema hotu-hotu julga nia. Ne'e ita presiza muda. Jejún ita halo ida-ne'e. Agora, ita-nia parte seluk mak ne'e, ita presiza dezenvolve. Bainhira ita halo jejún ho didi'ak, ita dezenvolve ita-nia an. Liuliu ita-nia kontrolu ba ita-nia an. Dala ruma ita nervozu dor, dala ruma ita kaan ba tua, joga, ita bele hamenus ona, ita halo kontrolu ida ba ita-nia an. Katak ita domina, ita bele tulun ita-nia an, domina ita-nia an ba buat sira ne'ebé la di'ak ba ita-nia moris. No kontrola ita-nia an ho simplisidade, ita moris simples. Dala ruma ita bele foya-foya. Ne'e ka lae, ita ida-ne'e iha, ida-ne'e ita hakarak ohin hotu, hotu ohin. Ne'ebé dala ruma difisil, kuandu ita dehan mundu ohin loron ne'e hakarak instan de'it. Ne'e ka? Dala ruma ha'u sei kompara ne'e, ita ne'e dala ruma hanesan pop mie. Ita hakarak dehan tau bee ohin, agora, prontu ona, agora, no ohin kedas. Ne'e ida-ne'e, ita-nia prinsípiu modernu ne'e mak ida-ne'e duni, instan. Ne'ebé, hanesan pop mie ne'e. Foti bee manas, tau Supermi, tau bumbu, minutu 2, han ona. Instan loos. Ita-nia mundu ida-ne'e. Ne'ebé difisil ba ita atu, ya, atu la'o tuir ninia prosesu normál. Ne'ebé ita lakon ita-nia pasiénsia, dala ruma lakon ita-nia obediénsia, haraik an, ita-nia autokontrolu, katak kontrola ita-nia an rasik mós dala ruma susar. Solidariedade. Ita halo solidáriu ho ema seluk. Hanesan ohin dehan, profeta Isaías dehan ne'e. Jejún ne'ebé Maromak husu ba ita ne'e mak halo ita-nia karidade. Fahe hahán ba ema seluk, fahe roupa, ema la'o-rai ruma mai, ema estranjeiru ruma mai, hela fatin la iha, ita simu nia iha ita-nia hela fatin. Ida-ne'e, ita hatudu ita-nia solidariedade. No ida ikus liu mak ita tama ba ita-nia dezertu. Ne'ebé tempu Kuarezma, tempu atu para. Para husi ita-nia toman sira. Han barak, hemu barak, fuma barak, joga barak. Buat sira barbarak ne'e ne'ebé ita loroloron ita gasta tempu barak ba ida-ne'ebá. Segundu, ita halo meditasaun. Meditasaun ba saida? Maromak ninia liafuan. Katak ita presiza bá misa, rona Maromak ninia liafuan, hodi halo meditasaun. sai husi toman moris loroloron nian, katak dala ruma ita, ya, loroloron karik, antes tempu Kuarezma ita gosta hadeer tuku 7, tuku 8. Iha tempu Kuarezma ne'e dehan ha'u hadeer sedu uitoan, ha'u bá misa karik dadeer-dadeer, ka bá domingu. Buat sira-ne'e hotu. Atu bele hetan hakmatek, no ida buat sira-ne'e hotu ita halo ho intensaun atu bele hetan hakmatek, no liuliu atu ita bele halo fali propózitu ida, ita-nia planu foun ida, ita-nia hakarak foun ida, ba moris ida ne'ebé di'ak liu depois de ida. Ama, signifika katak tempu Kuarezma ne'e tempu ida ne'ebé di'ak mós atu hanesan formasaun karakter ema ida nian. Ezatamente. Ne'e tempu atu halo formasaun. Formasaun katak ita, ya, buat sira ne'ebé ita moris durante ne'e, ita dehan ne'e, ba ita dehan ne'e aman-aman de'it. Ba di'ak-di'ak hela de'it. Maibé lae. Agora, tempu Kuarezma ne'e, ita halo jejún, ita halo orasaun, ita halo jejún, ita halo karidade, sira-ne'e hotu, se ita hatene, ita komprende, ida-ne'e formasaun di'ak ida ba ita. Hanesan ohin dehan ne'e, ita diminui ita para uitoan. Para uitoan husi ita-nia atividade sira ne'ebé la benefisia ita-nia moris. La tulun ita-nia moris. Ita fó, por ezemplu, ita-nia toman sira joga, dala ruma fó tempu barak ba ida-ne'e. Ita hamenus tiha ida-ne'e, ita bá reza. Ida-ne'e forma fali ita-nia an ba ita-nia vida espirituál. Segundu, ita-nia kaan sira ne'ebé dala ruma ita lakon osan barak ba hemu tua ka, ou bá fali buat berfoya fali ho buat sira seluk, joga ka, ou jogu online sira-ne'e kan ita lakon osan barak ba iha ne'ebá. Ita hamenus tiha ida-ne'e, osan ne'ebé ita iha, ita fahe. Ne'e karidade, ita forma ita-nia an. Ita secara tidak langsung ne'e, ita forma hela ita-nia an. Depois, ita halo karidade sira seluk. Ezemplu, durante ne'e ha'u iha osan, ha'u dala ruma karak-teen, maibé derrepente ema ruma presiza, ha'u fahe. Ne'e ha'u, automatikamente ha'u forma ona ha'u-nia an. Ninia dala ida tan ninia benefísiu ne'e ba ita-nia an rasik. Kuarezma ne'e kuandu ita hala'o didi'ak, nia benefísiu ne'e ba ita-nia an rasik. Iha situasaun reál ne'ebé daudaun ne'e akontese, la'ós joven maioria, maibé iha joven balun dala ruma sei iha karakter ne'ebé problema, hemu, iha mós na'ok. Karik sira-ne'e tanba kestaun problema sosiál ka, karik tanba sira-ne'e tanba karik falta domin. No iha tempu Kuarezma ne'e, sá solusaun di'ak ne'ebé sarani ita presiza halo atu lori fila fali joven sira ne'ebé daudaun ne'e la'o sala iha dalan sira-ne'e, ne'e oinsá? Di'ak, iha situasaun sira-ne'e dala ruma mós, ya, ita dehan ne'e obrigasaun ida ema hotu-hotu nian, sarani hotu-hotu nian. Ita kaer ba prinsípiu sinodalidade, ne'e ka? Ne'e mak dehan komuñaun, partisipasaun, no ita hotu tenke la'o misaun. Katak iha situasaun ida-ne'e ita presiza partisipa, ne'e ka? Partisipa, komuñaun. Ita hamutuk. Ita hamutuk, labele soe responsabilidade ne'e ba ema ida. Ba ema ida, ba grupu ida, ka ba ema sira ne'ebé ita haree nia kompeténsia, ninia kompeténsia. Maibé ita hotu-hotu iha obrigasaun sarani nian, atu fó hanoin, fó hatene, ka bolu atensaun. Ne'e ita hotu-hotu ninia obrigasaun. I ho ita-nia alin, ita-nia oan joven sira ohin loron nian, ne'ebé influensiadu ho mundu globalizadu. Dala ruma mós difisil ita atu ko'alia sira atu rona, no atu, tanba, por ezemplu, ita ko'alia barak, ne'e difisil ba sira atu rona. Ne'e impasiénsia, katak la iha pasiénsia atu rona. Maibé prontu, ita iha obrigasaun atu ko'alia nafatin. Por ezemplu, iha igreja, iha parókia, iha amu sira halo saida? Halo atividades kuaresmál, dala ruma halo aktu de karidade ba joven sira, dala ruma bá halo servisu, halo limpeza, kuda ai-oan, ida-ne'e hahalok sira ne'ebé, atividade sira ne'ebé bele tulun joven sira. Segundu, iha ita-nia aproximasaun. Maibé dala ruma ita haree katak Ya, ha'u foti ezemplu de'it, ya, Kuarta-feira de Cinzas. Ne'e ema oioin de'it mai. Maibé loron baileet. Ne'e dala ruma hanesan halimar karik dehan ema mai simu cinzas ne'e dehan tanba ne'e bá simu de'it. Maibé nia signifikadu saida ba ema nia moris ne'e ema la hatene. Ne'ebé ida-ne'e preokupasaun ida. Preokupasaun ida ne'ebé la'ós ba relijiozu sira, amu sira de'it, bispu sira de'it, ninia res, ema hotu-hotu. No ikus liu, tenke fila, la'ós ikus liu, maibé depois fila fali ba família. Oinsá ambiente iha família nia laran. Será que iha família ne'e iha unidade? Será que iha família iha hakmatek? Ka kontráriu ho buat sira-ne'e? Kuandu kontráriu, signifika halo foin-sa'e sira sente la hakmatek iha uma, duké iha uma di'ak liu saja liu. Iha uma problema hela de'it, di'ak liu ha'u bá buka fatin hakmatek. Nia bá buka fatin hakmatek sira, nia melampiaskan nia stress, nia tekanan sira ne'ebé nia iha ne'e, ba buat seluk, ba sigarru, ba tua, iha posibilidade ba droga, ka ransu livre, ka ou, ya, buat sira seluk ne'ebé negativu. Ne'ebé, ya, joven sira bele halo. Sá tan, ho idade ita dehan joven, ne'e ninia vontade atu esperimenta buat ne'e, ne'e boot tebes. Rasa atu mencoba ne'e, ne'e boot tebes. Ne'e sei hakarak ida-ne'e, ida-ne'e hakarak ida-ne'e, hakarak ida-ne'e. Susar atu kontrola, no? Sá susar atu kontrola. Nia hakarak koko ida buat hotu-hotu, nia hakarak koko. Ne'e joven vida, espíritu joven nian. Agora ida-ne'e, ita dehan ne'e, ne'e risku. Depois ikus liu maka ne'e. Fila fali ba ida-ida. Ó hakarak atu muda ó-nia an ka lae? Ida-ne'e fila fali ba ema ida. Dala ruma ita dehan, ha'u fakar bee bá, fakar bee bá, mas ó taka ó-nia an tomak, bee konserteza la tama iha balde laran. Bee boot, ita bele bee boot, to'o aban dadeer, kuandu taka ó-nia an, bee turuk ida mós la tama. Ne'ebé, ida-ida fila fali ba ida-ida nian. Maibé ita hotu-hotu obrigasaun atu ko'alia, hanorin, no fó hanoin nafatin ba joven. Amu, iha era ida ohin loron ne'e, fatór saida maka halo joven sira susar atu moris iha tempu jejún no prátika karidade, hodi nune'e bele halo rekonsiliasaun ho Maromak atu bele hetan salvasaun? Iya, ita konserteza, dala ida tan ha'u hakarak dehan ne'e tenke fila fali ba família. Família, se ita-nia oan sira hahú dezde nia sei ki'ik, família iha toman, dehan hanorin oan sira. Labele to'o de'it dehan oan sira bá simu ona primeira komuñaun ka krisma ne'e hotu ona. Maibé orienta nafatin. Katak, por ezemplu, hanorin oan sira atu dehan konfesa hela de'it. Konfesa. Konfesa ne'e importante. Dala ruma ita dehan konfesa ne'e buat baibain. Ita bá konfesa sala, no hanesan de'it halo sala nafatin. Hein atu mate de'it mak konfesa. Ne'e loos duni, ita bele hanesan, iha pasajen evanjélika ida, Jesus dehan, Maromak husu atu fila fali ba Maromak. Maromak husu ó mós atu kolabora ho Maromak hodi hakriik ó-nia sala. Konfesa ó-nia sala ba Maromak. Labele dehan Maromak, ita dehan Maromak naran di'ak, atu mate maka konfesa para hetan perdua tan. Loos, ita bele hanoin hanesan Maromak ne'e mizerikordiozu. Maibé Maromak sempre fó nafatin tempu ba ita atu loron ba loron. Tanba ne'e Maromak dehan uza be termu ida, matan-moris. Matan-moris ne'e mai. Ne'e katak ita presiza matenek. Matenek atu halo saida? Ita tenke haree ba oin. Ohin ita-nia moris ohin ne'e, será que ita nafatin hanesan ne'e ka? Aban ita hetan, ita bele hetan asidente ruma iha dalan, ita bele iha posibilidade atu konfesa ka lae? Ita atu iha posibilidade atu simu instrumentu de unsaun ka lae? Ita la hatene. Ita presiza prepara an. Nah, prepara an ne'e katak, ya, pelumenus fulan ida, fulan tolu, ita konfesa nafatin. Atu hamoos ita-nia klamar. Hadi'a an. Hadi'a an nafatin. Hadi'a an nafatin. Segundu, ita fila fali ba família. Família presiza iha toman ida-ne'e. I depois, iha iha ita-nia moris ba joven sira. Joven sira tenke sente katak, ya, ida-ne'e importante tebes. Joven sira tenke dehan tempu Kuarezma, dala ida tan tempu Kuarezma, ita halo jejún, halo orasaun, halo karidade, ne'e la'ós regra. Ne'e la'ós puramente ne'e regra ida. Maibé buat ida ne'ebé konvite ida ba ita atu halo. Ne'e ita fila fali ba profeta Joel nian dehan ohin. Halerik, tanis, fila laran ba Maromak. Ne'e tenke fila fali ba husi ita-nia an. Fila husi ita-nia an, atu ita halo ida-ne'e. Sá tan se joven sira iha idade ita dehan 16, 17 ba leten ona, ne'e katak uza ona rasiosíniu sira-nia neon atu hanoin, atu halo buat ruma. Tan ne'e ita, ha'u lori ha'u mós hanoin Liurai Salomão. Wainhira nia atu sai liurai, troka nia aman Liurai David, kalan Maromak mosu ba nia, Maromak husu, ó hakarak saida? Nia husu de'it, Maromak fó mai ha'u matenek. Matenek atu halo saida? Matenek atu halo ukun povu sira ne'ebé Ita-Boot fó mai ha'u. No matenek atu ha'u bele distinge ida ne'ebé di'ak no ida ne'ebé la di'ak. Katak loos duni Maromak fó nia atu ukun povu. Maibé se ita lori fali ne'e ba ita-nia an rasik, ita presiza matenek atu ukun ita-nia an. Ita presiza matenek atu ukun ita-nia an, atu ita bele lori domina ita-nia an, atu kontrola ita-nia an. Segundu, ho matenek ne'e atu ita bele distinge haree ida-ne'e di'ak ka lae, ida-ne'ebá di'ak ka lae. Ita halo distinsaun. Entaun ita presiza matenek. Matan moris ne'e ona ne'e presiza matenek. Ida-ne'e mós karik hetan influénsia husi mundu teknolojia, liuliu média sosiál, kultura konsumismu, individualizmu, falta modelu di'ak ka presaun husi liur mós. Kona-ba ida-ne'e. Com certeza, ida-ne'e, ya. Hanesan ohin dehan, joven sira-ne'e iha espíritu ida atu hakarak hatene buat hotu-hotu, hakarak koko buat hotu-hotu. Tapi kuandu dala ida tan presiza matenek. Matenek para atu, matenek i maturidade. Atu bele filteriza, menyaring, ne'e. Atu tais buat hotu ne'ebé mai. Ne'e katak ne'e hanesan oferesimentu ida. Ne'e mai di'ak, aat mai hotu, mai. Entaun ita ne'e presiza matenek atu haree hodi hili ida ne'ebé di'ak, ida ne'ebé la di'ak. Se ita dehan ha'u-nia matan, ha'u foti ezemplu de'it. Hahán didi'ak modo oin de'it iha meza leten. Ó-nia matan hakarak buat hotu-hotu. Maibé ó-nia kabun la to'o atu simu buat hotu-hotu. Eskolla. Tenke eskolla. Kada eskolla ne'e iha ninia konsekuénsia. Ha'u lori ita ba fali iha sestu domingu tempu baibain, domingu kotuk ne'e. Livru Ben sira, Maromak dehan, ha'u lakohi ema monu ba sala. Ha'u lakohi ema halo sala. Maromak ko'alia hanesan ne'e. Ne'e lori ita ba Quarta-feira de Cinzas. Maromak fó hanoin ita iha livru Génesis ne'e, kapítulu 3, versíkulu 19 ne'e. Hanoin ba katak, ó ema rai-rahun, ó sei fila fali ba rai-rahun. Ne'e katak, Maromak haree ita hanesan rai-rahun, Maromak hadomi tebes ita. Maromak lakohi estraga ita. Ne'ebé profeta, livru Ben sira dehan, Maromak dehan, ha'u lakohi ema halo sala, ha'u lakohi ema monu ba sala. Katak Maromak kuidadu tebes ita ema. Maibé ita mak dala barak, ita la konsiente ba ida-ne'e, la sadar ba ida-ne'e, no ita halo konforme ita-nia hakarak. Maibé Maromak fó nafatin, tanba ita ema rai-rahun, ita fasil monu, ita fasil nakfera, ita fasil atu sai rai-rahun, Maromak nafatin fó oportunidade ba ita. Entaun, tempu Kuarezma ne'e tempu ida-ne'e atu ita fila, muda, atu ita bele reflete, halo ita bele konsiente, halo ita bele mudansa, halo mudansa ba ita-nia an. Entaun, ida-ne'e fila fali ba ita ida-idak nia an. Ita ida-idak. Maski influénsia barbarak, maibé ita mós presiza atu halo tais influénsia sira ne'ebé mai hodi fó oferese ba ita buat mesak didi'ak. Entaun ne'e dala ruma ita hanoin, Ita sala-na'in. Maibé Maromak bolu ita lori ita-nia naran. Diabu lae, ita sala-na'in, diabu bolu ita ho buat di'ak de'it. Ne'ebé dala ruma, dala barak, ita monu ba diabu nian duké ba Maromak. Maromak bolu ita lori uza ita-nia naran ho domin. Maski ita sala-na'in. Maibé diabu, nia hatene katak ita sala-na'in, ita sala barak, nia bolu ita ho naran didi'ak de'it. Nia oferese ba ita buat didi'ak. Entaun dala barak ita monu ba ida-ne'e. Saida maka joven sira presiza halo, ka sarani sira presiza halo atu nune'e iha tempu Kuarezma ne'e sira bele sai nafatin joven ne'ebé di'ak hodi kontribui ba kreda, ba sosiedade no mós ba ita-nia nasaun? Ita hotu hatene joven ne'e esperansa, ne'e ka? Joven ne'e esperansa ba família, joven ne'e esperansa ba nasaun, joven ne'e esperansa ba kreda. Agora, se joven sira sadar, konsiente katak sira maka esperansa, sira mós tenke hatene an. Saida maka ha'u-nia obrigasaun saida? Ha'u hanoin iha semana kotuk karik, avó Nana ko'alia ba joven sira. Dala ruma nia ko'alia sian tan. Keta nia uza prezidente Amérika ninia liafuan, John F. Kennedy nia liafuan. Keta husu ba nasaun saida mak nasaun fó ba ó, maibé husu ba ó-nia an, saida mak fó ba nasaun. Entaun, ida-ne'e hanesan, ya, responsabilidade ida ba joven sira, hanesan esperansa ba família, ba nasaun, no ba igreja. Entaun, se nia hanesan esperansa, signifika nia iha nia kbiit ne'e iha responsabilidade ida nia lori. Entaun, se responsabilidade ida-ne'e nia lori, nia tenke kuidadu atu labele hamonu, ka labele estraga. Atu labele monu, labele estraga, nia tenke kuidadu ninia an. Nia tenke halo buat ruma: estuda, servisu, dedikasaun, sakrifísiu. Ida-ne'e tenke halo. Ne'e mak hanesan ohin, tempu Kuarezma ne'e tempu di'ak ida atu joven sira reflete. Ne'e tempu atu para, tempu atu halo reflesaun, tempu atu halo meditasaun, tempu atu hanoin, halo planu ba ema nia moris. Ne'e tempu Kuarezma. Ne'e tama iha dezertu interiór. Lori ita ba dezertu interiór. Ne'e ita, ya, ita ema boot sira, aman-inan, profesór sira ka mestre sira, ou na'i-ulun sira, ko'alia. Maibé hotu-hotu tenke fila fali ba joven ida-idak ninia an. Oinsá mak nia tenke sente katak nia simu hela responsabilidade ida iha nia kbiit, hanesan esperansa ema hotu-hotu nian. Iha sosiedade, iha família, no iha uma kreda. Amu, ikus liu, amu nia mensajen ba joven sira iha tempu Kuarezma. Ha'u hanoin di'ak tebes atu bolu joven sira, bolu joven sira-nia atensaun, katak kaer ba profeta Joel ninia liafuan ohin. Maromak konvida ita. Maromak konvida ita atu fila fali ba Maromak. Maromak konvida ita atu muda ita-nia hanoin, muda ita-nia hakarak. Maromak hakarak ita halerik, Maromak hakarak ita tanis ba ita-nia an. Se Maromak konvida ita, signifika Maromak hadomi ita. Se Maromak hadomi ita, signifika Maromak hakarak ita-nia moris. Maromak hakarak ita-nia di'ak, no la'ós Maromak nia hakarak ita-nia aat. Tan ne'e, tempu Kuarezma ne'e tempu di'ak ida ba ita atu para uitoan husi ita-nia toman sira, hamenus ita-nia kaan sira, haboot ita-nia kontaktu ho Maromak, hatene halo karidade hodi tulun maluk sira. Ida-ne'e importante tebetebes. Ne'ebé ba ita hotu, liuliu ba belun joven sira, aproveita didi'ak tempu, períodu loron 40 ne'e, ba ita-nia aproveitamentu pesoál, ba ita-nia dezenvolvimentu pesoál, iha ita-nia hanoin, ita-nia hahalok, katak dezenvolvimentu karakter. Segundu, ida-ne'e hanesan forma karakter ida ne'ebé di'ak, hanesan formasaun ida. I haklean uitoan ita-nia vida espirituál, liuhusi ita-nia orasaun. kaer ba pilár tolu tempu Kuarezma nian, orasaun, jejún no karidade. Ita dehan tan obrigadu barak ba amu Xanselér Arkidioseze Metropolitana Dili, Padre Paulus Maia. Obrigadu barak ba amu. Nada. Tanba bele partilla ona informasaun liga ho tópiku ne'ebé ohin ita fó sai liuliu kona-ba importánsia ba joven sira. Ita espera katak ho informasaun ne'ebé ita fahe iha fatin ne'e sei tulun joven sira atu sai ema ne'ebé di'ak liután iha futuru. Dala ida tan obrigadu barak ba amu. De nada. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ho tema maka importánsia Kuarezma ba joven sira ho kona-ba valór morál iha modernu. Hanesan ohin amu dehan, iha pontu importante tolu ne'ebé joven ka sarani presiza halo iha tempu Kuarezma. Daudaun ne'e falta loron 37. Tanba ne'e labele lakon tempu atu halo orasaun, halo jejún no karidade. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.